Spirit. Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Sacred Heart of Jesus. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father,
the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Sa liwat maluhod polit para sa Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as sinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan in tawo,
antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurok kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang. Ngunyan, Biyernes sa ika-11 simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of Saint Joseph, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for the gift of life of Kyrie Elijah, dulot ni Mia Silerio and family. Pasasalamat man dulot ni Helen Beralias, Maria Isabel Yap and family, Caroline D., Diana Cristel Brigala and Brigala family, Herminia A. Ramirez and family. Sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for favorable outcome and breakthrough for Josein Alacar, dulot ni Kan Alacar and Arabia family, for the board exam of Dr. Diana Piñaflor, dulot ni Mr. and Mrs. Domingo Piñaflor and family, for healing of Shiny Marie Cisbreño, dulot kan Cisbreño family. Sa kapaingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Feli, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Chanki, and para sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Froilan and Dolores, dulot ni Helen Meralias, Emmanuel, dulot kan St. Jude Parish, Emmanuel, dulot kan Daughters of St. Jude, Tirso, dulot ni Dr. Jean Mirandilla and family, Consolacion and Jose, dulot ni Nilfali and family, Emmanuel, dulot kan Esquivel family, Rosita, dulot ni Irenea Garing and family, for 40 days of John Roy, dulot kan Binamira family, Oscar and Augusta, dulot kan Pante family, Aurea. Para sa third death anniversary ni Aurea, dulot kan Abareta family.
Banwaaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Madyama kami sa kakulangan, kita sa iyong banwa. Inabot mag-iwanan, Tinipon mag-isang sa tungkal tubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa Ebanghelyo ngunyan, an satuyang kagurangnan, tinutukdoan kita kung paano mabuhay bilang sarong Kristiyano. Namantang responsable sa kinakban, nagaandaman para sa kalangitan. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan, sinisiyasat ang satuyang paghiling sa kayamanan sa kinakban. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugayeng dangugaan sa mong mga pakimaherak. Asin hulit akon mayo ka, an kaluyahan nin tawo, mayong mahahaman, danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya. Tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro nin mga hade. Kan mahiling ni Atalia, ina ni Ahasya, naan sa iyang aking lalaki gadana, tuminindog asin pinuho niya ang bilog na banhi kan hade. Alagad si Hoas, aking lalaki ni Ahasya, kinoa asin idinulag ni Hosaba, asin aking babae kan hade na si Horam, asin tugang ni Ahasya. Kinoa sa higdaan, taduman ko ta nagagadanon ang mga prinsipe, asin idinulag kaiba an paraaling. Si Hoas tinago ni Hosaba, kaya dain nagada ni Atalia. Anong na taon si Hoas nagtago sa templo nin kagurangnan, mantang si Atalia iyo ang nagbubuot sa banwaan. Alagad, kan ikapitong taon, ipinaapod ni Hoyada ang mga kapitan asin ang katawohan kan bantay. Pinaduman niya sa templo nin kagurangnan, nakipagtipan siya sa inda. Pinasumpa asin ipinamidbid sa inda ang aking lalaki kan hade, si Hoas. Ginibo kan mga kapitan ang ipinagbuot ni Hoyada na padi. Lambang saro kaibaan sa iyang mga tawohan, itong malaog sa pagbantay sa kansabat, asin itong natapos pasana. Nagudman sa padi na si Hoyada. Sa mga kapitan itinaon niya ang mga garod asin kalasag ni Haring David, na sinasaray duman sa templo. Ang mga soldados lambang saro may kaptan na armas, nagpamugtak poon sa parting timog sagod sa parting amihan kang templo. Pinalibutan ninda ang altar patin ang templo. Dangan ilinuwas ni Hoyada ang aki kan hade, asin ibinugtak niya ang korona asin ang insignia. Pinagrukyaw siya na hade asin linahidan.
nagparakpak asin nagkurahaw ang katawohan, mabuhay an hade. Nadangog ni Atalia ang kinurahaw ka mga tawo, asin nagduman siya sa atubangan kan mga tawo sa templo ning kagurangnan. Kan mahiling niya an hade na nakatindog sa may amudyong, sa harani kan hade, kaiba ang gabos na tawo na nag-uurugma asin nagpapatanog nin amudyong, ginisi ni Atalia an sa iyang gubing asin nagkurahaw. Kapasaluiban, dangan si Joiada nagbuot sa kapitan, darahas siya sa luwas, asin an si Isay man na sumunod sa iya, gadanon sa espada. Kaya dinakop si Atalia, asin pag-abot sa puwerta kan mga kabayo, duman siya ginadaninda. Dangan si Joiada pinagpatipan an kagurangnan, an hade asin an banwaan. Huli kaini an banwaan naging banwaan ning kagurangnan. Nagtipan siring man an mga hade asin an banwaan. Dangan an gabos na tawo, nagduman sa templo ni Baal asin sa indang ginaba. Rinunot ninda an mga altar asin mga ladawan, asin ginadan sinatan, an padi ni Baal, sa atubang kan mga altar. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinili nin kagurangnan ang siyon na sa iyang ierokan. Pinili nin kagurangnan ansyon na sa iyang ierokan. An kagurangnan nagsumpa ki David, sarong masarig na panuga na dai babawion, an sa imong kaakian papamugtakon ko sa imong trono. Pinili nin kagurangnan ansyon na sa iyang ierokan. Kung an sa kong tipan kuyugon kan sa imong mga aki, asin an sa kong mga pagbuot sa indang utubon, an sa indang mga aki man magtutukaw sa imong trono sagkod pa man. Pinili nin kagurangnan ansyon na sa iyang ierokan. Hulitaan siyon, pinili nin kagurangnan, binuot niya na maging sa iyang ierokan. Ang siyon iyuman an sa kong kapahingaloan sagkod lamang, dyan ako mag-ierok, huli taminaawot ko iyan. Pinili nin kagurangnan ansyon na sa iyang ierokan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah. Sabihan mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Hallelujah, An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, "Dai kamo magtipon nin mga kayamanan sa daga, kayamanan na binubukbok, tinatakla, asin hinahabon. Magtipon kamo nin kayamanan sa langit, duman daing bukbok asin daing takla, asin daing parahabon na masalakat asin mahabon. Huli takon hain an kayamanan, yaon man duman an puso. An mata, iyo an ilaw kan hawak. Kun an mata nindo malinaw, an hawak nasa kaliwanagan. Alagad kun an mata nindo malabog, an hawak nasa kadikluman. Kaya, kun an yaon sa indo madiklum, dakulang gayo an siring nakadikluman. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Sa paghuna ko, pag nadadangog taan ibanghelyong ini, saro sanaan hapot sa likod kan sa tuyang isip, para rehas kitaning naiisip. Sinasabi ba kan kagurangnan, nakaungisan tanaan mga bagay sa kinakban na ini? Sabi niya sa ebanghelyo, dai magtipon nin kayamanan sa daga, do not store up treasures
on earth. Kagurang nanda iba kami matipon para sa future, da iba kami dapat maghigos sa trabaho. Paano ang pamilya mi? Da imi basinda papakakanon, papaklasihon. Paano ang mga utang mi kagurangnan kung dai kami matipon? Are you telling us, Lord, that we should just prepare for heaven? Pabayaan tanaan kinakban na ini, magpakatios na sana kita, magpakadukha, kaungisan ang kinakban. Kaipuhan ta pong magmaingat, likayan na magkaigwanin siring na false dilemma. False dilemma na pinapapili langit o ining kinakban kung saan kita nabubuhay. Mapili ba ako between heaven and earth? Dai po, dai pinapapili. Jesus is not asking us to choose between being responsible on earth and prepared for heaven. No choosing. Ta false dilemma po ang pagpapilion kita sa duwang ini. Sigurado kita dyan, aram ta iyan, dahil sa ibang parte po kan Biblia, inuumaw kan mahal na Diyos ang pagiging marhay na katiwala, inuumaw ang mahigos na lingkod, inuumaw ang pag-ataman kan pamilya. Kaya sigurado kita na dai kita pinapapili kung langit o daga. Rather, the more important question of the gospel is this: paano ko aatamanon an igwa ako sa kinakban na ini, mantang nagpipreparar man para sa langit? Pwede man po bagang sabay. Andam sa langit, responsable sa daga. Hilingon ta po ang ebanghelyo. Ang tataramon ni Jesus, bakong do not possess. Dai niya sinabing, dai ka mo magkaigwang pagsadiri. Malinaw ang sabi niya, do not store up treasures in heaven. Dai ka mo magtipon nin yaman sa langit. May pinagkaiba po yan. Buod sabihon, ang kwarta po, bakong maraot. Bakong maraot na magtipon. Bakong maraot na magbakal nin mga gamit o magbakal nin harong. Mga regalo po inihali sa mahal na Diyos. Pag tinatao kan mahal na Diyos bilang regalo, the purpose is to enjoy it and to share it with others. Ang problema, bako man ang pagkakaigwa. Ang problema po, iyo na paghiniling ta na ini bilang sa tuyang kayamanan asin mayo ng iba. Sabi ni Jesus, ang mga kayamanan sa kinakban, temporaryo. Maluluma, mawawara, babayaan ta sa kinakban, di taman yan madadara, pasiring duman sa ibong. Pero ang kayamanan na para sa langit, iyo po ini ang nagdadanay. Ano po ang mga kayamanan na para sa langit? Pagkamuot, pagtubod, paglaom, pagkamatinao, pagiging mahihirakon sa kapwa, these are treasures that prepare us for heaven. Kunsiring, kung arog po kaini ang paghiling, paano kita dapat mabuhay? Ano po ba ang itsura kan pagkabuhay kan sarong Kristiyano na dual citizenship? Citizen of the world and citizen of heaven. Ano ang itsura kan lifestyle niya? Buot sabihon, ang marhay na Kristiyano, inot, mahigos magtrabaho. Ang Kristiyano, nagtitipon nin kwarta. Tanganing igwa siyang ikakatao sa pamilya niya, igwa siyang ikakatabang sa mga dukha. Responsable kan sa iyang sweldo, responsable kan pagtipon kan kwarta. Ang marhay na Kristiyano, inaataman an sa iyang pamilya, minamangno ang dukha asin ang nangangaipo. Mine-maintain niya ang mga regalong tinao sa iya kan mahal na Diyos. Tinawan ako nin Diyos nin harong, at tamanon ko ang harong na ini. Tinawan ako kan Diyos nin auto, at tamanon ko ang autong ini. Tinawan ako kan Diyos nin edukasyon,
gamiton ko ang naaaraman ko sa paglingkod sa kapwa. These are signs of responsibility. Pero dailugod malingawan kung nata taginigibo ta ini. Everything that we have has been entrusted to us by God. Gabus na igwa kita, pinagkatiwala kan Diyos. Igwa po yan ninduwang implication. Enot, dahil katiwala, buot sabihon, pasubli. Stewardship, iyuinian sa tuyang tataramon. Stewardship, para ataman, katiwala, tumatawo. Bako mong sa diri, pasubli lang. Babawion, pwedeng ihiras sa kapwa. Ikadua, an pasubli, kay puhan gamiton, tanganing darahon kita sa langit. Kunan sa tuyang rugaring ginagamit ta, kaipuhan dinadara kita kaini, pasiring sa langit. Instruments to reach heaven. Kaya iyo po ini ang babalunon ta, hali sa binasa tangon niya na aldaw. Ining mga igwa ako, ining kayamanan ko, do they bring me closer to God? Or do they lead me away from Him? Ang mga bagay na tinuturing kong kayamanan, dinadara ba ako pasiring sa langit? O dai? Dai kita pinapapili kan Diyos, kun langit o daga. Ang hinahagad kan Diyos, husayon ta ang satuyang buhay to put things in order. Yes, you take care of your blessings, nagpapagal nin onesto, nagtitipon nin kwarta, naghihiras sa kapwa, but that is not your greatest treasure. Our greatest treasure is Christ. Dahil inigabus babayaan ta, pero ang iba dadarahon ta palangit. Ang dadarahon ta palangit, ang pagkamuot na sinabuhay ta sa kinakban, asin ang pagkadayupot ta sa pagsunod ki Jesus. Magilugod kitang responsableng para ataman sa kinakban, asin magilugod kitang andam para sa langit. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akoon manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan kakanon kan mga atang, asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan nin tawo. Magtugot ka na dai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong hawak asin kalag. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa pagkamuot, siniselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya, kaiba kan gabos na santo sa sin angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, an sa mong Obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna nin langit. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumuktan, San Judas Tadeo, si San Padre Pio, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita na ang kabutan kan Dios mangyari, digdi sa daga, siring man sa langit. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-andaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya,
Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imon kaadean asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa katiwala, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. uya si Kristo, ang satuyang kayamanan. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan aron makakaipno. Ikapalan kagurangan aron makakapano. An panuga pamanang nailitaw.
mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo. Magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo asin San Padre Pio, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita, magin marhay na mga katiwala. Salamat sa Diyos.